tris. Se enn evennman tre tris ki finn arive. E la, kouma nou tann sa, e nou pena tann bann paran la koumans fer konplint, me imediatman kouma nou gagn sa, nou pran konesans ki sa bann ofisie la, zot konportman, nou finn koumans enn lanket. Sa lanket la, wi, dan apepre 72 er, nou finn konplet li. La, mo bizin rann omaz o dilizans de misie Jackie, adwin komiser de polis, ki finn terminn so lanket, e se matin, li finn soumet sa dan enn rapor ki li finn avoy sa o direkter de pourswit piblik, e li finn fer so bann rekomandasion. La, nou pe atann bann rapor, le advice, hein, le konsey de direkter de pourswit piblik pou nou konn lamars a swiv. E sinon, ena bann sanksion sever ki pou pran? Me sertennman, dapre bann eleman ki nou finn trouve, ki lanket de misie Jackie finn revele, natirelman, nou pou pran bann sanksion san pli tarde pou nou kapab. Konbien zofisie so konserne? E a se stad la, nou trwa ofisie.